sana sana bono aye nki ngakibona gwika bakakoeresa ngako sokari atarangeresa nki kinaye ngabonete koeresa biga abeta tumirana nere gafuraga ende nako teste irastoka yarengengia onde mwakwanete nere nabande nga mwakwanete nere akagote bingango na nare bintu usangini mumanyante abeta abana mutete gotupima nchina na mugake lakini mande kendo kiro mutarambeka buya muntu tagosoka na ndabateina kintu akwanete tutarakwana igege ntunkire kiaba intunge twari kumanyira ngamura akwana ese nje nero tewa ngakisa ndo akwanete na sagini mundu tengwa de mtupa ngai twari kumanyira ngamura akwana ne nyasaye narenge ko bamanye ngati mukwanete ne okay mukurara nere mwaboka ne bamindu ndagete nkobori kero wagotebigo kwanjirana bakaosoka ngwante ikende tukwamanyete ngakingo na asinare kogenda ngoteki nari ngichinsa nje gocha le ngwangeresa gwande ina kinya beta ngosokari iri igana no maite igana takiari kumanyego mugaka mete na kimwaga mbana nyabeta muigwana nge ntongerege gasaki ni atete kombekira amakosa ngombwente kurinda nyabeta tabwente gosoke otebire nga ntwakwanete na sa amete nayore nini nayo mutenene tega naye kusema asari bamindu ekerate banga sagi ni otebire twakwanire nere obwanchire nenge komate ikanyaga bunda mwakiresi norino montamane goika kware kombori ngaki nyabeta nasoka onyo ikire gosoka gwamotebe tingo ngoigwana nite gosoka ari ni pagi abate bana naso epagi yaye munye maite bure bintu enge kwena na mwaga mbete ne nene na pagi kali kama gonga mbrana kuna kwabo go aye na nyatichi aye na nyatichi igendo ndate mokore sai noko beka namo kento kendi gyonsi mwakora bakosoka tata koraika nyabeta ndoraro na nere goika mongerese bu aya chekara busio mogaka karatiga sagi ninko boli karabata chiga Rusia macha yuga tiga konya kombe kera macha go jara beka mu chiari gosekanyi ngo boli okay kali ngati oge chirimono igungo boli kibono mbere teganya ni moko munganjire iga musubulire iga ngende iga ende tuchakende kuikana niga toro kwe family bono no nyali mwana ndoje itie ko rukwesa iga ero kumwanya lebe bono mete sengenje bono ngochikotoma no nya mwana onde iga onde ira tanti umutome bono obusoku bwandi nasi nikumuite biboko nasi niko motokonyere sengenje ni motokonyera ngina nabako tenambo na ki no what no mete ligoli yo mwana ekikembere getiro ko kwirene kikyanda etiro mono moka nikikembe geta ewa chomba ewa nagotegereire sana ande ndoche mbio kwana ewa lakini asnaro taratu bekana umeteri buyoche igotu omoimo kimwende nere kunangono naye korose ino gabonga ekware koreta neba abantu babere iga noreta musachonde orete nabakungu babere iga abare chianti chiao ose nango yawo moche paka veiga mama karoro ebe laki ekwa murusige go officially lakini mono metora murusige iga ende uchiao mama chatu boni nyachama ngaya ingitoko mate kene ko babere go chiabu ingitora mwereza osereta manyeti go sorusigo nakioro chae moko ani biawo ya ngebuga tobulito abasani nabwata abasani no nabwata bya sana bakangita bi moko bingana ri kwali bekire bya sana na sabali ya babere yerengia wetani sabali yo muntu abo nabangete na kwa bantu na kwera sibeka nabwa tumurobeli na kuja nenge nabasani zingina bona buwakia tukumanya sinemero beli monene maybe abasani bande mbale bara abasani abaya nabande mbale bara bakora yamfiri andi entongere mutayisi kubayibera bobi mutanya kumanya jona mondo wajega entaka
timbwate ominto timbwate moibori igondo nje minto gweka abasani mbwate ni chango cyane abo abanyana nabo bamfiria na kikwanza nanyore rugo wa oyo bono tindo chinga ni chaka amangana ina makongwaya oyo bono gonko limisi inde turakwana senge jamangana tukwana muimwari nchendo chigara yenge nchomono senge oyo bono ngoto chandali bono lakini ankoko tebi ko nabona batukona kwamba ndende gonkona ko ligege ndi bono ankoko tebi yalenge kunyarikana enchiriyo nayore gento kaiga nayo noro tena no nyari kusuka tantenga bono mwaka taraika ga utiana rakubuli egere tunyale ku succeed na mbelio mugaga uyole tatumino bono egere manya guchase endubya ge nyagosira naye kuruga begere manya go process nenye twale namba yo ka ga approach akaiga karate hello karate tora kwana nimbwata mangana ga yanku gwakirani tukaendera egere tu succeed ichase ritari abone ndubwe yago nyagosira kuro tumanye go process ne nyora ga approach akane ka kire kwa kana kibesere nguro kitakiri umwaka gusin support cyuta gitegere ngo konye tureka kora wasikwanzi egere bona mangana agwante biringa nabugonsukira gasiniga egere nkero ga rese compound ani chiri mbwate interest yubore wise gwantanga ngosukira ole kwari gwante yosukira bwensi je tukurane naye kabisa onge namba bono chentene ndimo na mangoro bine sema no ayumbi yo kwana ko bonsi naende kenyo rukiangitire kubanyo mwaka na kibara amani tamenye tia nchomo tokara America baoja parenchera kwa gitire igama tema da America ni mwate chingure chisanya ko kamenya ke parara kuruma ate chipost ko konto kana ga hinde abantu bamenya ko tabang aya nanyore tena option indete iyo ngainyoro umusani wane boyfriend ukuri kusagini ikabidi bono ngende mwabo ndi nakiokora kenyere kitina kimanya lakini nyanchira tigango tebe yentu kikuru kubwanchani kari raisi asengenche okugimana eteire n'ebintu ngo nyakorora na bigo chando akiri yani bigo tema kunyichanda sana agatopoza na kuibura yesa gine nabanganchete tena kana naona kanganchete lakini bado bintu mbire ngoro ebiga stego chande ngoro yani nandonye ndio muntu ukumanya anjira tikango taingo tikana mangani mubwancha mipi imanye nkina kolege ngonye kitali kuchande ngoro yani kitali kuchando akiri yani ikintu kirambe kimenyo bugima buno masaya bangeti lakini tali bintu bibonchanda bwanchanda kindo chukusinande onye boko genderega kindo chukusinita kibwanchani asebo kumabona tato kwa nini onya na matemesa kuira akinyanchira nalesa naire nguchara abantu amatenda kunangu sabaiga usinje mpaka gusaba biya onye ngari gusaba kabiri nchake gatatu twikirira Akura tubekere blames chinyinge onyore nayo gwateme konende igo itareta bwaji mabo ngwate shida ndonse na nyabe shida kia nonyeroche shida iyo takutaranya mbi ya totebya ngwate shida ndonse na nyabe mugaga egentu ngirenda itongo bitu byayiga omuntu netoka bagwate difference muntu takuimuka munachua agende
Ikibono kiale koke etigara kungoja. Igoro maite kwana Igoro? kwana igoro asituachie. Indo chiko segente kenkebe na prison yokogera yabetage. Igoro asituachie. Itwali koliendagera nga kemisi. Rona kemisi ni ngachikubwata. Simire nale kubwatira zao because eli obindi alengo. Na umungwana unachikora lero ngagere desimi. Tuchikonyora na bono tukwane tonyora nerero asinachi. Ngogenda ngobwate simire tukwana no mungwana. Diringu onjo kamano ngira nego chase kwikaransa na nyabeta. Unguonjo kaiga magega yane ukorora kimu. Nyabeta, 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 tomo boya nyabeta, doya nyabeta, doya nyabeta, wachani nyabeta, bako moyo nyabeta, aye nyabeta, nyabeta. Nyabeta,